takut teh bukuk songno tabuk sak jora sini khumlung amsayo yetini jepinat phaina naimani obono tei busuk jora tei update kabangma borok naina musungnai eba ke khana musungnai rok tongoi mano aboni bagino tabuk norok ni thanio omo phunukna naimani tabuk ang tongo madop dosram chumini ni o bridge buskango norok nugui mangkhana o jagao mia bobagra kishore maniko bo Facebook live bo paisa mani bobo lam soknai Greta Tipralen ni bisingo no lam sokone je samani oma hekeno orobo festun thepai toni mani nukna lam sokmani kaisa orobo banner kotoma khe sungjak aba hekeno tabuk thangi tongo buskango nunani bagai khumulung boka khapi tongo tamo cholibui tong abono phunuknani bagai norok nai tongdi soyawoi norok no tabuk phunugui tongo chini amchai tini jepinat chini khumulungo kaisa kuthum pandao manjaknani bagai bo phai tongmani abono ruksai bomahai choli tong khumulung amchai abono phunuknani bagai chini to phani kokni dadak sidak live telecast ang tabuk phunugui tongo angui mano srai ya phano hai phano ang phunuknani chai toknai kabangma lukurok musungui tongkha je khumulongo tabuk tamo cholibui tong bahai poristiti orobo norok nugui mangkhana tei kaisa banner thejak we want Greta Tipralen omai ke sui tepajak norok nugui mangkhana tabuk welcome to JP Nanda at Khumulung TTADC. We want Greta Tipralen or Tiprasa peoples. Omai ke sui thepajak banner kaisa norok nugui mangkhana. Makan buskango tai tamo tong tamo ngi tong abono no phunuknani bagai live video aboni bagai norok nai tongnai khajani takuk tai bukuk norok no koinai kabangma sinani nainani musungui tongo angke norok kurungi tongdi dofani kok mangplini bisingtei pelakino serai lama tabuk sak jora kuno patimung eba keba patiwana hai matong ya kecang keno tini program rok pailai hai ke matongo yang buskango te kaisa norok nuhur khana tabuk haino hai te kaisa banner thepajak orobo we want Greta Tipralen aboni banner no sungai tonijak buskango norok nugui mangkhana lahar progo norok nugui mangkhana tabuk lama police TSR CRP jotona asugri tonijak norok nugui mangkhana obaike police proshashan rokno
lamao jotono kuplong khe toni rejak kono pati mung ta pati thung hanai tamni bageng khe khumulungo omono puila nei mia bubagra samahai omahai kaisa kendro ni khoroksa samung tang kotor tangai tongnai JP Nath BJP ni ngai kono political national ni ngai omai ke khumulungo yakung rupaya ko nei aboni bagena bubagra samani welcome to Greater Tripuraland nei porobote kaisa banner singjak nuknani chaitongnai oro bahaino hai asuk sijak ya tamni bageng belai satung ni bagai narok nukna aro heart welcome to Greater Tripuraland Sri JP Nandaji from Hani Bosa abai ke sujak narok nugui mang khana o jagao amai ke no bubagrabo Tripura Mothani bakhak dikhaye sini JP Nandano bobo welcome khlaimani banner rok singjak sing nugui mano thangai tongo tabuk dukmali khak je jagao tini program ongna nayo abono norong tabuk phunungnai busuk jora tei tamo ago gitong tamo nglai tong abono naine ni bagai norok korungai tong de sini dofani kokni awai mung dadak sidak jagao belai nero khamyang mani bagai kacharo kisa distabung thangka network ni belai problem ngai tongo khumlongo tabuk nugui mangkhana norok o jaga bo haino hai kaisa festung kotor make rejak welcome to Greater Tripuraland hanai network isa problem khumulungo aboni bagai norok clear nugya phanungui mano এখন ang jaitok nai jesek mansak tabok duk maligan awo sopaika sini yakli academy bereng nok gan rawo norok nokna khumulung amchai ganangai BJP ni bana kuplung norok nai tongo do phani kokni live khumulongo tini kaisa BJP ni kaisa kotor logo kothum pandawo tamo ongai tong tabuk sak jora khumulong amchayo abono phunukna ni bagai dadak sidak tabuk norok no phunugui tongo sokpaika tabuk sini dukmali bazaro norok oro nugui mangkhana festung duita kainoi khasijak we want Greater Tripuraland welcome to JP Nanda all Tripura peoples aro nugui mangkhana obaike khasijak oro sini main dukmali khener
ya saya mi atam ni baga sing nerwa kham yang kha no kaham ke phunu kai malia na kap di